Karena sebelum Indonesia sudah ada NU, berarti NU niki jelas melu trukah gawe Indonesia. Maka mboten perlu nopo dimamangi-mangi anggar NU semesta. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadaratil muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai. Niki sedaya kiai nggih. Wonten kiai sepah, wonten kiai nem, wonten calon kiai ngeri ibnu kuwi simbene calon kiai. Wis kiai kuwi ansor kiai. Nah, kiai sepah Mbah Samsi kiai sepah-sepah niku. Sedaya kemawon ingkang sesarengan kita takwimi pengurus NU, MWC ranting anak ranting samudayanipun ingkang kawula hormati pimpinan Badan Otonom Nahdlatul Ulama, sedaya kemawon ingkang kawula hormati hadirin sedaya warga jamaah, warga Jam'iyah Nahdlatul Ulama ingkang dipun mulyakaken Allah ingkang kawula hormati. Kita kembali malih sarengan kita melahirakan syukur datang Allah Subhanahu wa taala kanthi ungkapan alhamdulillahirabbil alamin. Kita sarengan dipun paringi kesehatan, utaminipun dipun tetepaken iman islamipun, taufik hidayah inayah sehingga saged sareng-sareng hadir wonten acara ingkang sampun dipun aturaken Bapak Panitia nggih punika harlah NU ke-95, hari lahir, peringatan hari lahir Nahdlatul Ulama yang ke-95. Jadi pun meh 100 tahun. Mau meh 1 tahun. Mudah-mudahan kesarangan kita tansah dikantuk bimbingan saking Allah sehingga di dalam mengawal Jamiah Nahdlatul Ulama, mengawal akidah Ahlussunnah wal Jamaah dalam keadaan kita, bukan keadaan, posisi kita sebagai nakodanipun di setiap lapisan. Kita tansah binaringan kiatan lahir batin saya saged mengawal akidah ingkang sahihah, firqah ingkang najiyah, saya kita pirantuk keberkahan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki bedane tengene NU kali tengene sanese. Jadi pengurus NU niku mboten sombong, tapi dia itu menjadi nopo nggih supirnya para ulama. Supir kali sing disupiri niku cara nangani lebih kuasa yang mana? Supir. Nah, supir kali sing disupiri niku makanya kita niku dipercaya oleh ulama untuk menjadi supiri kendaraan. Nah, mesti pun kita niku bukan orang yang kemudian memiliki kebijakan sendiri, tapi kita namun nderekaken. Tapi kita supire ulama perintah tepunti kita nderekaken. Kayak menggok anak yang mengene. Ya, sehingga senajan nang arep lenggae kaya dadi pengurus tapi janjane niku jongos. Jadi kalau jenengan jadi MWC niku nggih jongos.
jenengan dadi pimpinan ketua ranting niku nggih jongos. Nggih. Dadi jongos, tapi wong jongos kiai. Nggih. Dikirim kita sering datang ngaos datang Romo Ki Haji Fuad Hasyim almarhum al-maghfurlah ingkang samenika dipun terasaken dening putra-putranipun di dalam dakwahipun. Bahasa niku luwih cara bahasa kita luwih kasar, tapi ben sanget budayanipun tiyang napa Cirebon niku. Dadi kita niku asune kiai iku bahasa iki. Dadi pengurus NU niku asune kiai. Nah, jadi sing tukang jaga ya asuh kan tukang jaga. Nih, belani, jagani, dipentah ngendi ya manut. Tapi wong gena asune kiai ya mlebu surga. Hanya satu anjing niku masuk surga karena nderekaken kiai. Anjingnya napa? Ashabul Kahfi. Lagi anjing kiai ya melu kiai yo. Kiai mlebu surga ya pada melu. Orang cakot kiai ini. Cakot sarunge. Gadul. Cakot sarunge gitu. Ya. Niki kalau sengaja ungkapaken jadi kita tidak merasa lebih daripada para masyayikh, tidak. Jadi kita di amanati dados pengurus niki mboten kena sombong, wong kita niku saweg khidmah. Nggih, saweg khidmah dhateng para kiai, para ulama. Dadi aja anak kemudian pengurus NU ngomahi kiai sepuh lucu. Wong kita niku khidmah dhateng para kiai. Nah niki dibangun ya. Dibangun dipahamkan. Jadi aja pahame niku bisa nguasani kiai dadi pengurus boten niku berarti niku dadi jongos kiai. Dimuli aja langsung. Sebab napa ingkang nderekaken dawuhipun para kiai. Nggih. Selawat salam mugi kagem dhateng Rasulillah wa li ashabihi. Para bapak, para ibu, apa sirul dadak diperingati jere lagi PSBB peringatan ya karena untuk mengingatkan kita tentang berdirinya Nahdlatul Ulama. Sudah 95 tahun kemerdekaan negara kita pinten tahun 75 berarti riyen pundi NU. Berarti urung anak Indonesia wis anak NU. Genah mboten nggih? Genah. Berarti karena sebelum Indonesia sudah ada NU, berarti NU niki jelas melu trukah gawe Indonesia. Maka mboten perlu napa dimamangi-mangi anggar NU mesti mbelani negara. Kudu mesti Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sebab nopo ginanu melu gawe sehingga ikut memiliki, mulane ora bakal merusak negara. Nek ana wong NU sing melu merusak negara, ya dipertanyakan NU-ne. Iki jane ngerti sejarah apa ora kae kuwi lho masalahe lho. Allahu Akbar. Iki ngerti sejarah apa ora iki? Takbir. Kenapa kita belain negara Indonesia? Ya karena negara Indonesia diciptakan apa? Dibentuk oleh kita. Maksudnya sebagian besar nih kelompok Nahdlatul Ulama walaupun bersama yang lain, tapi sejarah mencatat bahwa tetap di atas 60% yang ikut niku Nahdlatul Ulama. Walaupun yang lain juga ada termasuk agama Nasrani, agama Buddha juga ada yang ikut nopo niku bertaruh nyawa demi kemerdekaan negara Republik Indonesia. Mulane negara niki diperjuangkan oleh semua agama yang waktu itu sudah ada di Indonesia. Jadi miliki bareng-bareng. Dan yang miliki bareng-bareng kenapa kita nyingkirna yang lain? Itu dakwah, kita tetap dakwah, tapi orang berarti nopo niku menghilangkan sejarah kemudian merasa yang bukan kita, yang bukan Islam adalah tidak berhak di Indonesia aja kaya kuwe.
ngerti sejarah apa ora. Nggih, acaya kuwe. Berarti yang ora melu Kanjeng Nabi lho. Kanjeng Nabi gawe negara Madinah niku ternyata nggih bersama orang-orang non muslim. Pada ngerti sejarah apa ora tentang apa? Hah? Wasiqah ingkang dipun napa niku napa Adul Mitsaq. Nah, ada kesepakatan-kesepakatan di antara napa Kanjeng Nabi kalian umat yang lain sehingga berdamai di dalam membentuk suatu negara. Nggih. Apa jadi Pak tadi? Piagam Madinah. Piagam Madinah. Ternyata negara Madinah digawe Kanjeng Nabi niku dados negara Darussalam bukan Darul Islam. Sehingga yang tidak Islam pun boleh hidup di situ. Niki anggar kalau omongan kan nggih, sehingga kadang-kadang menjadi sangat jauh dengan orang sekarang. Seolah-olah menampilkan Islam dan hebat sekali. Jadi kaya kue orang ana wong sediane dheweke. Nganti ana wong Islam sing nulungi wong Kristen bae terus dianggap kafir. Monggo lah niki hebat. Ketone. Niki hebat ketone. Tapi anggar sawangan, tapi anggar dipasna Kanjeng Nabi mboten pas. Kanjeng Nabi niku biasa mbelani wong Nasrani, biasa mbelani wong Yahudi. Orang yang sudah berdamai dan dia siap bertempat tinggal tengah negara Islam niku dilindungi Kanjeng Nabi. Yang luar biasa Kanjeng Nabi sampai ngediakan apa? Man ada dzimmiyan faqad adani. Bayangkan. Siapa yang menyakiti orang kafir dzimmi berarti dia menyakiti aku. Semono Kanjeng Nabi goreng belani karena apa? Mereka sudah berdamai di dalam membantu satu negara napa niku dalam kebersamaan. Jadi ada napa ikatan perjanjian di dalam menjaga negara niku. Kedamaian di antara manusia. Tapi sekarang anggar wong belani itu dianggap napa kafir. Mulane jenengan aja gelem dilemboni. Men ora dilemboni wong ya kudu melu nang gone Nahdlatul Ulama. Etnik NU niku mboten bakal nglemboni umat. Nggih. Seniki akeh wong nglemboni umat. Harus langsung Quran hadis. Enggak boleh kita ikuti pendapat ulama. Ulama itu kan orang biasa, boleh saja keliru, tidak masuk. Ketone kaya benar. Tapi niku nglomboni. Niki alhamdulillah banyak para tulab kita, para tolabah kita, para mahasiswa kita sing di Madinah niku banyak yang mulai disadarkan oleh tokoh kita Ahlussunnah wal Jamaah. Ditemoni kok, ditemoni. Wah, wale kados niku. Terus wah langsung Quran warsi. Terus disadarkan. Dipun sadaraken akhiripun kerasa oh nyebati kelombon kayak gini ya. Iya kelombon. Sampeyan takoni mawon nggih. Angga wong sing kaya gue dudu sama takoni Kang. Jadi Kang ngomong langsung kurang hadis jenengan apa ketemu karo Kanjeng Nabi? Ya enggak. Lah bisa ngerti nek kowe karo Kanjeng Nabi. Jere ya, ketemunya kan jere. Kowe ngaji lah, gue berarti kono gue jane ngaji. Berarti orang langsung jenengin. Sampan langsung Quran. Apa kok ngerti bahasa Arab? Kan ada terjemah loh, kan berarti kono kan Lombok. Langsung nganggone terjemah. Terjemah gue apa untuk pendapat wong? Apa gue duduk karane ulama? Jadi kelombon, agar orang melu itu kelombon. Nah eno niku napa niku bijaksana. Jadi orang model gaya-gayaan. Tapi bener, gitu. Di beneripun niku sing dikatoli. Pun. Jadi wong sing kados ngomong kados niku ternyata juga mengikuti ulama. Karena janjane intine bahwa Wahabi niku bagaimana membuat masyarakat dunia itu ikut Wahabi semua. Caranya kepriwe? Caranya ikut
benggang napa didohna karo ulama dengan bahasa langsung Quran langsung hadis niku jane men ajang mengikuti salah satu daripada mazhab 4. Mengko nek orang mengikuti kuwi jajane kan tetap mengikuti ulama, tapi ulama Wahabi. Apa bedanya? Didohna kang ulama, dipedhekna maring ulama. Kan berarti nglomboni. Jere ora oleh menut ulama, tapi dikirim maring ulama Wahabi. Jenenge nglomboni mboten? Nglomboni. Nah niki berarti anggar jenengan mengikuti orang yang begitu sama dengan kelombon. Kelombon. Warang wurung mengikuti datang ulama. Si ulama niku beberapa pendapatipun justru bertentangan dengan pendapat nopo ijma daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku ijma'ipun para dia diambil dari sahabat, kemudian para tabi'in, kemudian para ulama ahli ijtihad, para mujtahidin. Wan iki sekedar mawon kangge mengingatkan kita bahwa nek kepengin ora dileboni niku nggih melu NU. Jadi jenengan orang melu NU ya berarti uripe pala dilomboni, agamane dilomboni, ketone kaya bener. Seolah-olah bicara Mbah Sumada, seolah-olah bener. Ukur seolah-olah tok. Tapi jane niku mboten bener. Jane mboten bener. Kenapa orang tidak boleh mengikuti ulama? Ini kan nggak dihubungkan kali Quran niku malah jelas bertentangan nggih. Ana wong ora melu, ora ulih melu ulama niku justru malah bertentangan kalian Al-Qur'anul Karim. Wong Quran niku perintahe malah wong niku nek durung ngerti nggih kudu melu maring ulama. Ayatipun apa? Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Ayat ingkang umum nggih. Ati'ullah wa ati'ur rasul, terus apa? Wa ulil amri minkum. Ulil amri itu sinten? Pemerintah. Kenapa kalau yang pemerintah diikuti? Cobi sebelah ngajeng nih kok. Kenapa harus diikuti? Karena sing dinggo ilmunya ulama. Artinya ketika tidak mengikuti ilmunya ulama, mboten kena diikuti. Sebab napa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Artosipun bahwa ulil amri niku isyarah wontenipun ijma. Niku kula mau sonten ngene kitab dadi bahwa isyarah Al-Qur'an wontenipun ijma adalah wa ulil amri minkum. Kenapa diikuti? Karena mereka menggunakan ilmunya ulama. Nek mboten iki mboten diikuti. Karena tidak boleh mengikuti napa niku sesuatu mengikuti makhluk di dalam maksiat kepada Al-Khaliq. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil Khaliq. Isyarah niku. Lajeng wonten ayat malih wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi adza'u bih wa la radduhu ila rasul ila Allah wa rasul wa ulil amri wa ilal ladzina istabituna minhum tak dibantu riwe ini kaki ngomong tidak lalen walau raddu ila Allah wa rasul terus la alimahul ladzina istabituna minhum lan niku ayat niku niku ana sing kurang setitik niku tengah. Artinya bahwa ketika ada sesuatu masalah niku pokoknya kula ambil muradi mawon setelah niku kembali kepada Allah dan Rasul. Niku kembali kepada Allah niku berarti Alkitab Al-Qur'an. Kembali kepada Rasul adalah Al-Hadis. Terus kembali kepada napa niku orang berilmu nikulah sing kemudian wontenipun napa ijma lan qiyas nih. Di samping wonten ayat fa'tabiru ya websor niku sing landasan qiyas. Atosipun bahwa landasan kita berpegang agama nggih niku kitab Al-Qur'an, hadis, ijma lan qiyas niku sampun sesuai kalian Al-Qur'an lan hadis.
Lah anggarana wong ngomong tidak boleh pakai ijma, tidak boleh pakai kias, gini ku kembali datang wau niku jenengane ngelombok. Ngelombokne napa wong mereka juga mengangguk tapi tidak mengakui atau tidak tidak menyadari. Mereka semua niku nganggo kias tapi tidak menyadari. Tidak menyadari. Contoh kecil lah, contoh kecil. Hukum ini bicara hukum. Mesti kias berlaku. Contoh kecil. Ana wedang. Niki wedang teh apa wedang kopi. Kita lagi medang, kemudian semutnya juga melu medang. Kadang-kadang kan semutnya melu medang. Ya wong semut ora digawekna medang ya melu rombol melu medang, semutnya melebu. Nih. Orang yang tidak pakai kias niku tetap akan mengambil semut niku dibuang, kemudian wedangnya diinum. Kadang-kadang disaring anak madu atau apa kena niku kemudian disaring, gitu. Atau wedang kemasukan semut, kemudian disaring atau semutnya dibuang, wedangnya diinum. Niku senajan sing nantang kias niku tetep anggar medang kados niku. Kalau tinggali kados niku. Jadi ana semut ternyata wedangnya udah dibuang, tapi semutnya dibuang, wedangnya diinum. Niku anggar ditakokaken dasare ndi? Niku dasare sing dipun waos niku mangni sing dipun waos niku tetep hadis yang ngomongaken ketika ana laler mlebu nang aring inumane sampean tilem nasen gawe dibuang lalere banjur diinum. Niku hadisnya ngoten. Imam Bajuri ngendikaken kenapa begitu, karena laler niku punya dua sayap. Satu sayap niku mengandung racun, satu sayapnya mengandung penawar. Maka ketika dia jatuh ke dalam air, dia akan menjaga penawar. Jadi sing dimasukkan itu justru sing sayap yang mengandung racun. Nah niku rahasianya hadis niku. Kenapa kok dikirim senggawe? Karena biasanya niku lalat niku akan menjaga penawar supaya tidak masuk. Jadi akhirnya banyak air niku nanti akan kena racun. Mulane kok dikirimnya sehingga ada penawar. Hadisnya niku mboten nonton sing omah semut niku mboten nonton. Hadisnya niku lalat. Tapi ternyata mereka juga anak semut mlebu ya dibuang semut tok metakon hadis endi lho kuwi kan itu semut kan lalat ya kan pada lah gue dari nggak kias itu ada penyamaan yang disebut di dalam hadis yang disebutnya hanya lalat tapi berlaku hukum sejenis lalat sama-sama hewan yang ketika dirobek nggih utane niku mboten mengalir darah maka tidak hanya yang dihukumi adalah lalat tapi anak tawon jenengan medang, tawon melu medang ya kita mau tawonnya dibuang, medangnya tetap suci bisa diminum. Semutnya melu medang, semutnya dibuang, tetap medangnya suci diminum. Artinya nek ana wong gagahan orang ngau kias niku nang Lombok. Anggari ka melu berarti niku termasuk kelompok. Mulane men ora kelompok melu niku. Niki kangge dasari sesarengan kita sing penting bahwa kita sampun ndherekaken ulama nggih. Ulama niku sampun mendapatkan apa? Nggih, rekomendasi saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, hadisipun saking Kanjeng Nabi Muhammad kata sangat tentang ulama. Lan ulama niku juga ingkang dipun akui dening Allah Subhanahu wa taala termasuk ingkang disejajarkan setelah malaikat nggih wa ulul ilmi qaimam bil qis. Terus al-ayah. Para bapak, para hadirin, para pengurus NU samadyanipun ingkang dipun muliaken Allah. Niki cerita nggih bahwa niki jane badhe disukani qiraatul Quran. Maksudnya jane niku ngomong qiraah jane niku jane ora nggo lagu ora apa-apa. Tapi anggaran wong kon kira ora duwe lagu ora wani maju niki masalah. Ternyata wong semuanya akeh ora bisa kira sing nganggo lagu.
Nah, ini kalau dalam pikir berarti ki butuh diadakan pelatihan pelatihan baca Quran bitahuni. Terus niku nggih, dilan iki Mbah Samsi dereng lawu wau, Mbah. Akhir buka teng jero wis dipanggil tuk siji mana. Ora bisa. Kabeh ora bisa padahal kabeh niku bisa maca Quran, tapi agar kon kira ora nasibane maju. Nah, niki monggo niku nanti dibahas Mas Nurul. Jadi kita mengadakan pelatihan qiraatul Quran. Ya pokoknya masih mulang siapa yang monggo lah. Ini dibahas. Apa dayat? Rusak api. Orang ubayati. Rusak. Pak Tohar lah. Oh, ini penting. Satu, kaping kali bahwa alhamdulillah kita sudah melihat semuanya semangat, termasuk Ibnu sudah mulai kegiatannya itu di MWC semangat terus rame. Dan ini kalau nyuwun mau anggar wis batasan umur orang Ibnu aja terus bubar, enggal bergabung tenggini Ansor, tidak menjadi pengurus, bergabung di dalam anggotaan Ansor. Lah Ansor itu sing kudu sregep nitori bocah-bocah Ibnu sing wis rampung usia masa Ibnu ne terus diambil. Diangkat dadi Ansor ben nempel Ibnu bene. Beni jadi terus begitu. Anggar nang Ansor wis rampung usiane ya terus langsung digerakkan wonten ngene kepengurusan NU. Pokoknya orang kudu jadi pengurus inti deh lah, supaya melu bergerak. Melu bergerak. Iki kalau tinggal alhamdulillah sampun semangat sedaya niku menjalankan tugas-tugasipun wonten ing batas usianipun, usia Ibnu, Ansor, terus kemudian yang lain lah. Fatayat nanti juga terus naik ke muslimat. Monggo niku dipun rasaken dalam tahun kita tahun ini, tahun baru, bukan tahun baru nggih. Periode baru niki kula kepengin sedaya niku bergerak atau sipun banomnya bergerak, terus kemudian lembaganya juga hidup. Sebab nek NU kok lembaganya ora urip, ya NU ora urip kan. Kalau kepengin lembaganya hidup. Nah, mulane niki selalu dibahas nih tentang Pak Robit, Pak Gunadi juga mungkin habis niki juga dibahas lagi. Kita akan menghidupkan lembaga ekonomi, Basul Masail, dan niku teng sedaya napa niku tingkatan, mboten namung teng MWC tok. Lembaga di setingkatan tinggi ya dihidupkan. Bab hidupnya lembaga ya hidupnya NU itu sendiri. Sedaya lembaga niku. Nggih. Lajeng olahraga. Monggo niki wis ana purung nggih. Kalau kepengin digiatkan olahraga, artinya bahwa di NU itu kan ada pencak silat. Pagar Nusa. Lah itu monggo nanti dirintis Mas Nurul bersama teman-teman. Jadi aja derani nang NU kuwi wis ora ana penggawean. Wonten Pak nyusul lah. Itu maksudnya nanti semuanya digerakkan, diwai tugas masing-masing. Ora kabeh-kabeh nang ngaring ketuane kabeh, melas ketuane kabeh. Jadi mulane kabeh bergerak. Monggo nanti yang namanya sekretaris ya harus bekerja sebagai sekretaris, bendahara sebagai bendahara. Niki sekalian kalau ngomongi, termasuk kita niku sudah punya uang banyak. NU maksudnya NU niku mboten emecet tok, artine seluruh jajaran teng ini Patimuan ini sudah punya uang. Ranting ya duit, MMC duit karena ada gerakan koin NU. Makanya mulailah coba ditata bahwa ranting gue sing nyekel duit ya bendahara ranting. Ojo lho dene mien itu dia ana duit. Jadi mulanya harus ngetokno dhewek ya Gus. Ora masalah, tapi bahwa ke depan kita tata. Sekretaris harus bisa nulis, harus bisa gawe surat, harus ngerti
Lah ada orang ngerti. Dan ini ada rencana dari MBC untuk melatih para sekretaris ranting untuk berlatih biar tahu surat menyurat dan seterusnya. Jadi makanya orang gawe surat ketuane dewek, ngiderna ketuane dewek. Maksa pakai kan, masya Allah. Iya. Iya. Bon, niki kalau tinggalin pun semangat abe, niki pun mulai jalan gitu. Ini kalau pompa malih. Ayo nanti sing megang uangnya bendahara, bukan ketuanya megang uang, ya bendahara. Dan pengeluaran dan pemasukan tertulis bisa dipertanggungjawabkan. Terus niku, monggo niku ke depan kita tata serapih mungkin. Artinya bahwa KB niku menggawe, KB niku menggawe, ketuanya menggawe, wakil ketua menggawe, engko diwai penggawean dewek-dewek. Basul Masail, DPC, ya boten kula sing nangani, mungkin adalah misalipun tenggene Katib Suriah itu yang menangani Basul Masail, kemudian ada lembaga Basul Masail, tapi ada bertanggung jawab dari Katib Suriah misalipun, atau wakil Rois Suriah misalipun. KB niku dhewe penggawean sehingga KB niku menggawe. Lah niku sampai kepada tingkat ranting dan anak ranting. Dadi KB niku menggawe, lah niku lah kelihatan bahwa gerakan secara masif wonten ngene masyarakat sehingga rapat nggih, masyarakat niku sudah rapat dengan kegiatan, maka masjid dan musola semuanya makmur. Kalau sudah semuanya makmur, ya orang dimakmurkan orang lain. Anane masjid musola dimakmurkan orang lain karena memang tidak dimakmurkan sendiri. Salah siapa ya salah kita. Maka mari kita makmurkan masjid musola untuk kegiatan yang pokok, ya jelas kegiatan fardu gitu, dengan fardu sholat 5 waktu digiatkan wonten masjid, kemudian ditambah dengan yang sunah-sunah dan kegiatan-kegiatan napa niku kemasyarakatan. Ya niki kula monggo mangke niki digatosaken nggih ngomong kula. Artine nek kula ngomong aja terus kula sing menggawe terus. Dipetani niku monggo dibagi-bagi sapa sing arep nganakna pengajian qiraatul Quran sing nganggo takoni. Monggo niku dicekel, terus sing arep nyekel pencak silat nggih, sing arep melatih para sekretaris semuanya dijalankan semua sehingga KB niku menggawe. Pokoknya intinya KB menggawe, KB lembaga hidup. Nah, dengan hidupnya lembaga dan Banom, hiduplah NU. Nah, niki dalam rangka harlah niki kita memberi semangat kebangkitan, bukan kebangkitan sudah satu kali bangkit ya bangkit terus maksudnya. Maka dengan bahasa Nahdoh, satu kali bangkit niku tidak pernah lerep, tidak pernah nopo ngelindot, tapi terus bangkit, terus bangkit. Dan ini maka diperingatkan supaya kita ingat kebangkitan ulama yang harus kita terus bangkitkan masyarakat di dalam kegiatan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Terus kita ke depan niki juga sering pun didiskusikan oleh para MBC, artinya para pimpinan, bagaimana nanti masjid musola semua sudah punya sertifikat wakaf tanahipun. Nah niki kalau